Me follé al vaquero en el establo, con el polvo del desierto pegado a la piel. Y sentí por primera vez que mi vida no era una mentira. Pero cuando mi padre me vio besándolo, me escupió en la cara y juró que me mataría antes de ver a su hijo convertido en maricón. Ese día, en Almería, supe que el amor no era libertad, sino una guerra que me destrozaría el alma. Recuerdo el sol abrasador de Almería clavándose en mi espalda como un cuchillo cuando llegué al rancho. Tenía 25 años. Y mi vida en Madrid era un puto caos, un trabajo de mierda en una oficina donde fingía ser el hijo perfecto de un empresario conservador. Saliendo con chicas que no me importaban para mantener las apariencias. Mi padre, un hombre de hierro forjado en la tradición andaluza, me había mandado allí para endurecerme. Decía, porque según él, yo era demasiado blando. Demasiado urbano. Aprende a montar, Eduardo. Como un hombre de verdad. Me espetó antes de meterme en el coche. No sabía que en ese desierto árido, entre cactus y arena roja, encontraría algo que me rompería por dentro. El rancho se llamaba El Tabernas. Un nombre que evocaba esos viejos westerns rodados en la zona. Pero la realidad era cruda, caballos polvorientos, olor a estiércol y sudor. Y un vaquero llamado Carlos que me miró como si ya supiera todos mis secretos. Era alto, moreno, con manos callosas y una cicatriz en la mejilla que le daba un aire de bandido. Bienvenido. ¿Madrileño? Me dijo con esa voz ronca, típica de los almerienses, mientras me tendía la mano. Su apretón fue firme. Pero en sus ojos había una chispa que me desconcertó. No era lástima, ni curiosidad, era reconocimiento. Como si viera a través de mi fachada. Las primeras lecciones fueron brutales. Montar a caballo no era solo sentarse y avanzar, era dominar el animal. Sentir su fuerza bajo tus piernas. Anticipar sus movimientos. Carlos me enseñaba con paciencia. Pero sin piedad. No mires al suelo, Eduardo. Mira al horizonte. O te caerás. Gritaba mientras yo luchaba por no caerme del lomo de un caballo llamado Diablo. Cada caída era una humillación. Pero en esas horas bajo el sol, empecé a sentir algo nuevo, una libertad salvaje. Lejos de las expectativas de mi familia. Por las noches, en la cabaña que me habían asignado, pensaba en él. En cómo su camisa se pegaba a su torso sudoroso. En cómo sus risas llenaban el silencio del desierto. Era peligroso. Lo sabía. Pero el deseo crecía como una tormenta en el horizonte. Mi padre llamaba cada 2 días. Exigiendo progresos. No seas un flojo, hijo. Los hombres de verdad no se quejan. Su voz era un recordatorio constante de lo que esperaba de mí, casarme. Tener hijos. Perpetuar el linaje. Pero en Almería. Lejos de eso. Empecé a cuestionarme. Una tarde. Después de una sesión agotadora. Carlos y yo nos sentamos junto a un pozo seco. Tú no estás aquí solo por los caballos, ¿verdad? Me preguntó. Encendiendo un cigarro. Negué con la cabeza. Pero mis ojos lo traicionaron. Él sonrió. Y en ese momento, su mano rozó la mía. Fue eléctrico. Prohibido. Aquí en el desierto. Nadie juzga. Murmuró. Esa noche,
No pude dormir. Atormentado por el calor que no venía del sol. Poco a poco, las lecciones se volvieron algo más. Carlos me llevaba a cabalgar por los cañones, donde el viento aullaba como un lobo herido. Hablábamos de todo, de su vida solitaria en el rancho, de cómo había huido de un pueblo conservador donde ser gay era peor que un crimen. Me echaron a patadas cuando me pillaron con un chico del instituto. Confesó una vez, con la voz quebrada pero firme. Yo le conté mis mentiras, mis salidas fingidas, el vacío que me comía por dentro. Soy como tú, admití finalmente. Bajo las estrellas. Él no dijo nada, solo me besó. Y el mundo se derrumbó. Nuestra relación era un secreto envuelto en polvo y sudor. Follar en el establo, con el riesgo de ser descubiertos. Era adictivo. Cada toque era una rebelión contra mi vida anterior. Pero el miedo acechaba. Mi padre planeaba visitarme pronto. Y yo sabía que si olía algo, sería el fin. Carlos me animaba, sé tú mismo. Eduardo. El desierto no miente. Pero yo era cobarde. Atrapado en el limbo de querer y temer. Cada día, la tensión crecía. Como una cuerda a punto de romperse. Me dolía el pecho de tanto reprimir. De tanto fingir sonrisas cuando hablábamos por teléfono. ¿Todo bien, papá? Estoy aprendiendo mucho. Mentira. Estaba aprendiendo a amar. Y eso me estaba matando. Los días en Almería se fundían en un ciclo de deseo y culpa. Por la mañana, Carlos y yo fingíamos ser solo maestro y alumno. Pero sus miradas me quemaban la piel. Mantén las riendas firmes, me decía. Y yo sentía que hablaba de mi vida entera. El rancho era un microcosmos aislado, vaqueros rudos que contaban chistes homófobos alrededor de la fogata. Sin saber que entre ellos había dos hombres que se devoraban en la oscuridad. Yo me unía a las risas forzadas, odiándome por dentro. ¿Has visto a ese marica en la tele?, decían. Y yo asentía, con el estómago revuelto. Mi relación con Carlos se profundizaba en silencios. Él era mayor. 32 años. Con una historia de abandonos que lo había endurecido. Mi familia me repudió. Me contó una noche, mientras yacíamos en el heno. Dijeron que era una vergüenza para Almería. Su dolor era palpable. Como una herida abierta. Y yo lo besaba para curarlo. Pero sabía que el mío era igual de profundo. En Madrid, mi padre controlaba todo, mis amigos, mis estudios, incluso mis pensamientos. Serás como yo, Eduardo. Un hombre de familia. Pero aquí, en el desierto, sentía que podía ser libre. Sin embargo, la libertad venía con cadenas invisibles. La presión empezó a acumularse sutilmente. Una tarde, durante una cabalgata, un vaquero llamado Miguel nos vio demasiado cerca. Cuidado con las mariconadas, bromeó. Pero sus ojos eran suspicaces. Carlos se rió. Pero yo me quedé helado. Esa noche, discutimos por primera vez. No puedes vivir así, escondiéndote, me dijo él, furioso. Yo lo intenté y me destruyó. Yo le grité que no entendía.
Que mi padre me desheredaría. Que la sociedad en España aún era cruel pese a las leyes. Somos legales. Pero no aceptados. Repliqué. Él se fue dando un portazo. Y yo me quedé solo. Con el eco de mis miedos. Los días siguientes fueron un infierno sordo. Carlos me evitaba durante las lecciones. Su voz fría como el viento nocturno. Yo sufría en silencio. Montando solo. Sintiendo el vacío. Llamé a mi padre. Fingiendo normalidad. Pero su voz me taladraba, vuelvo en una semana. Espero verte cambiado. Cambiado. La palabra me asfixiaba. Por las noches. Me masturbaba pensando en Carlos. Pero el placer era amargo. Mezclado con culpa. ¿Por qué tenía que ser así? ¿Por qué el amor entre dos hombres era una batalla constante? Poco a poco. La daga se hundía más. En el pueblo cercano. Oí rumores, ese vaquero. Carlos. ¿Es rarito? La gente hablaba en voz baja. Con miradas de desprecio. Yo me callaba. Pero cada palabra era un latigazo. Carlos lo soportaba con estoicismo. Pero yo veía cómo se quebraba. He perdido todo por ser yo mismo. Me confesó una vez que nos reconciliamos en el establo. Hicimos el amor con rabia. Como si quisiéramos borrar el mundo. Pero el daño estaba hecho. Yo empezaba a resentirme con él por empujarme a salir del armario. Y él conmigo por mi cobardía. La tensión familiar se sumaba. Mi hermana me escribió, papá está obsesionado contigo. Dice que pareces distante. Distante. Claro. Porque estaba enamorado de un hombre. Me imaginaba su reacción, puños cerrados. Gritos. Quizás violencia. En Almería. Donde la tradición pesaba como plomo. Ser gay no era solo personal, era un desafío al orden. Yo aguantaba. HY sin mi propia felicidad por paz ilusoria. Cada mirada de Carlos era una súplica, elígeme. Pero yo elegía el silencio. Y eso nos mataba a ambos. Una tormenta literal azotó el desierto. Y en medio del caos. Nos refugiamos en una cueva. Allí. Empapados. Él me confrontó, si no luchas. Esto nos destruirá. Lloré. Admitiendo mi miedo. Te amo. Pero no sé cómo. Él me abrazó. Pero su abrazo era un adiós disfrazado. La Vica CHAM se convertía en algo palpable. Como arena en las venas. Yo sabía que el punto de quiebre se acercaba. Pero lo ignoraba. Aferrándome a la negación. El desierto de Almería se volvía cada vez más asfixiante. Como si el sol conspirara para quemar mis secretos. Carlos y yo seguíamos en esa danza peligrosa, amor apasionado en la noche. Distancia fría durante el día. Pero las grietas se ampliaban. Una mañana. Durante una lección. Perdí el control del caballo y caí. Magullándome el brazo. Carlos me ayudó. Sus manos temblando. Esto no puede seguir así. Murmuró. En el rancho. Los otros vaqueros empezaban a susurrar, esos dos pasan mucho tiempo solos. Yo lo negaba todo. Pero el pánico me devoraba. Mi padre anunció su llegada inminente. Y el terror se instaló en mi pecho como una piedra. Vendré a verte montar.
Hijo, a ver si has aprendido algo. Sus palabras eran un ultimátum disfrazado. Carlos. Al enterarse. Explotó, díselo. Eduardo. O nos perderemos. Discutimos ferozmente en el establo. No entiendes. Me matará. Grité. Él me miró con dolor, peor es matarte a ti mismo. ¿Se fue? Y yo me quedé solo. Con el olor a heno recordándome nuestros encuentros. Esa noche. Bebí solo. Ahogando el dolor en whisky barato. El alcohol avivaba mis demonios, recuerdos de infancia. Donde mi padre me golpeaba por llorar, como una niña. La opresión se acumulaba en capas. En el pueblo. Vi un cartel contra el lobby gay. Y sentí náuseas. Carlos había sufrido eso, expulsado de su hogar. Vagando por ranchos. Soy un nómada por ser quien soy. Me dijo una vez. Yo admiraba su fuerza. Pero la envidiaba. Mi silencio era mi cárcel, su honestidad. La suya. Cada rechazo sutil una broma homófoba. Una mirada de sospecha me hería. Aguantaba por lealtad familiar. Pero el costo era alto, insomnio. Ansiedad. Un vacío que crecía. Una tarde. Miguel nos confrontó, os he visto. ¿Qué coño pasa aquí? Carlos lo enfrentó, no es tu puto asunto. Pero yo me acobardé. Murmurando excusas. Esa noche. Carlos me dijo, si no me defiendes. ¿Qué somos? Lloré. Suplicando tiempo. Él cedió. Pero su mirada era resignada. La vi CHSDNN y yo. Atrapado entre amor y miedo. Sacrificando todo por una normalidad falsa. El turning point llegó como un rayo. Mi padre apareció un día antes. Sorprendiéndome. Lo encontré en el rancho. Charlando con los vaqueros. Muéstrame lo que has aprendido. Ordenó. Monté con Carlos supervisando. Pero el nerviosismo me traicionó. Después. En el establo. Mientras desensillaba. Carlos me besó impulsivamente. Mi padre entró en ese momento. El silencio fue ensordecedor. ¡Hijo de puta! Rugió. Escupiéndome. Maricón asqueroso. Me golpeó. Y caí al suelo. Carlos intentó intervenir. Pero mi padre lo empujó, fuera de aquí. Pervertido. El mundo se volvió negro, dolor físico. Pero sobre todo emocional. BIMT revelado. CHMAI. Me quedé allí. Bo. Telit. Mientras mi padre se iba furioso. Carlos me abrazó. Pero yo no sentía nada. Solo vacío. Esa noche. Solo en la cabaña. El colapso llegó. Lloré hasta secarme. Reviviendo el desprecio en los ojos de mi padre. Todo lo que había reprimido explotó, años de mentiras. De negar mi identidad. Carlos vino. Pero lo eché, déjame. Me hundí en la oscuridad. Cuestionando mi existencia. El desierto parecía burlarse de mí con su silencio infinito. Tras el incidente, el rancho se convirtió en un campo minado. Mi padre se fue esa misma noche.
jurando cortarme el apoyo, no eres mi hijo. Sus palabras resonaban como ecos en los cañones de Almería. Yo me quedé paralizado. Incapaz de procesar. Carlos intentaba consolarme, ahora eres libre. Decía. Pero la libertad sabía a ceniza. Dormía poco. Atormentado por visiones de rechazo. El dolor era visceral. Como si me hubieran arrancado el corazón. Los vaqueros murmuraban. Algunos solidarios. Otros hostiles. Miguel se disculpó, no quería esto. Pero el daño estaba hecho. Carlos y yo nos distanciamos, él. Herido por mi silencio previo, yo. Ahogado en culpa. Te avisé. Me dijo una vez. Con amargura. Intentamos reconstruir. Pero el sexo era mecánico. Sin la pasión de antes. El desierto. Testigo mudo. Amplificaba mi soledad. Llamé a mi hermana. Quien confirmó lo peor, papá está destrozado. Dice que te ha perdido. Su voz era un bálsamo. Pero insuficiente. Me sentía como un exiliado en mi propia piel. Cada día. Montaba solo. Buscando respuestas en el horizonte árido. El turning point me había dejado en ruinas, dolor crudo. Voto total. Telite emocional. Poco a poco. La rabia emergió. ¿Por qué tenía que sufrir por amar? En España. Con matrimonios gay legales. Pero en familias como la mía. Era tabú. Carlos me empujaba, enfréntalo. Una noche. Discutimos de nuevo, basta de victimismo. Gritó. Yo exploté, tú no has perdido a tu familia por esto. ¿Se fue? Y el silencio me aplastó. El clímax se acercaba. Pero aún no. Sufrí en silencio. De en más. Una carta de mi padre llegó, vuelve y renuncia a esa aberración. O estás muerto para mí. La leí temblando. Y algo se rompió. Lloré. Pero esta vez con furia. Carlos volvió, elige. Asentí. Pero el miedo persistía. Finalmente. El punto álgido explotó en una cabalgata nocturna. Bajo la luna. Carlos me confrontó, ¿o me amas abiertamente? ¿O termino esto? Las palabras me golpearon. He perdido todo por ti. Grité. Él replicó, no por mí. Por ti mismo. En ese momento. Lo besé con desesperación. Pero luego lo empujé, no puedo. Vete. Fue un corte limpio, rechacé lo que había HY sin. Cortando el lazo. No fue NAO. Sino un susurro devastador. Carlos se fue. Montando en la oscuridad. Y yo quedé solo. Con el corazón hecho trizas. El clímax fue interno, decirlo no dicho. Rechazar el amor por supervivencia. Me sentí liberado y destruido a la vez. El desierto aullaba. Reflejando mi caos. Después del clímax. El rancho parecía un cementerio de sueños rotos. Carlos se marchó al día siguiente. Sin despedida. Solo una nota, encuentra tu camino. Su ausencia era un vacío palpable. Como si el desierto hubiera engullido una parte de mí. Me quedé allí. Fingiendo normalidad. Pero por dentro era un huracán.
Los vaqueros me evitaban. Y yo montaba solo, procesando el dolor. Mi padre no llamó. Pero mi hermana sí, está arrepentido. Pero orgulloso. Ignoré sus súplicas. Empecé a curarme lentamente, caminatas solitarias. Reflexiones bajo el sol implacable. El desierto me enseñó resiliencia, Almería. Con su crudeza. Me obligó a enfrentar mi identidad. Soy gay. Me dije un día. Y las palabras no dolieron tanto. Volví a Madrid semanas después. Sin fanfarrias. Mi padre me recibió con frialdad. Si has venido a disculparte. Lo interrumpí, no. He venido a decirte que soy yo. ¿Y si no lo aceptas? ¿Adiós? Sus ojos se llenaron de lágrimas. Pero no cedió. Sal de mi casa. Pagué el precio, desheredado. ¿Solo? Pero era libertad. Viví con amigos. Encontré un trabajo precario. El dolor de perder a Carlos persistía. Pero me fortalecía. Lo busqué una vez. Pero había desaparecido en otro rancho. Su partida fue mi lección, el amor requiere coraje. Mi padre sufrió en silencio, oí que enfermó. Solo en su mansión. Y lo carcomía. Pero no lo admitía. Yo. En cambio. Empecé a vivir auténtico, salí con hombres abiertamente. Uní a comunidades LGBT en Madrid. No fue un triunfo épico. Solo paz cotidiana. El desierto me había cambiado, de cobarde a resiliente. Pensaba en Carlos con nostalgia. Pero sin rencor. La vida continuaba. Con sus cicatrices. Los meses posteriores fueron un renacer lento en las calles de Madrid. Donde el bullicio contrastaba con el silencio de Almería. Vivía en un piso compartido. Trabajando en un bar gay. Rodeado de gente que entendía mi lucha. No era glamour, era supervivencia cruda. Con noches de soledad donde el recuerdo de Carlos me asaltaba como un fantasma. Fui a aprender equitación y el vaquero me enseñó mucho más que a montar. Pensaba irónicamente. Pero la lección era amarga, el amor te rompe para reconstruirte. Mi padre intentó contactarme una vez. A través de mi hermana, quiere verte. Fui. Por curiosidad. Estaba envejecido. Ojos hundidos por el remordimiento. Te equivoqué. Murmuró. No lo perdoné de inmediato, el daño era profundo. Vive con eso. Le dije. Y me fui. Él pagó su precio, aislamiento. Reflexión forzada. Yo. En cambio. Encontré cierre en pequeñas victorias, una cita honesta. Una marcha del orgullo donde grité mi verdad. Almería quedó atrás. Pero su desierto vivía en mí, un recordatorio de límites empujados. De corazones de NNG y HN. Una noche. Recibí un mensaje anónimo, sigo montando. Pero te extraño. Carlos. No respondí, era cierre suficiente. En el final. No hay finales felices perfectos. Solo vida. Real y Gaigok. Me senté en un banco. Mirando el atardecer madrileño. Y pensé, ¿vale la pena el dolor por ser uno mismo? Sí. Siempre sí. El eco de un caballo galopando resonaba en mi mente. Eterno.